Lagi ngapain, Tur? Ini Pak, bikin tangga Pak. Hah? Bikin tangga. Kok kayak gini tangganya? Hah? Iya Pak, biar kuat. Mana kuat kayak gini? Coba. Nah, lepas kayak gini. Kuat kayak gimana kayak gini? Hah? Terus gimana Pak? Kalau gini kuat? nggak bisa. Kayak gini caranya. Hah, dilihat. Tali ini ada depannya ini. Lilitkan 2 kali. Kalau sudah, yang ini kita geser ke sini. Nah, yang ini kita kendorin dikit. Nah, dikendorin sedikit seperti ini. Kalau sudah kita masukkan. Nah, kita tarik lagi seperti ini. Nah, ini tinggal di gini aja, Pur. Nah, tarik. Nah, ini udah jadi, Pur. Ini lebih kuat. Nih, gambaran geser tuh. Oke?